we've got lots of empty space, a sort of almost a blank canvas to play around with, even though of course the whole place is just full of history and sort of, I don't know, there's something amazing about the pattern of these old rooms with this old wallpaper and the dust. You know, it's quite beautiful. For me, this is the best presentation of the artwork so far, because I've been given free rein to really expand the artwork, and we've here in Penrhyn Castle we've taken over maybe 5 or 6 different rooms, and there are these long pathways that connect one room to another. So it's been really fun to let rip really and allow the artwork to sort of really fill the space. And all the clocks have been arranged into species. So there's large kind of clusters of carriage clocks, and then there's anniversary clocks, and little alarm clocks from all different eras, with these sort of borders that lead the public from one room to the next. So I'm really pleased with it. This is a particularly nice clock. We've got it's got a gravity clock, and the weight of it actually keeps it going, and it gradually over a couple of days moves back down. So that's kind of a collector's item. This one is also a calendar clock. So the little pads of paper, they flick over each day and each minute. That's a very nice thing as well, calendar clock. All of these clocks have been donated by the public, and of course they have their own history, and I suppose a lot of that history is getting lost, but we are opening up these clocks to wind them up, and sometimes we find little letters or little notes in there that describe the journey of that clock. And there's one beautiful sort of mantelpiece clock, and there's a letter that goes with it that describes how the grandfather brought it back from Germany after the World War II, and brought it, whether it was a bit of loot, a bit of war loot. Anyway, it's remained in the family for a long time. So yeah, every clock has got this history and with it, and levels of significance. So yeah, it's quite an intense experience, with 3,000 or 4,000 clocks, to have all those memories embedded into it. It's quite something. And all these clocks have got stories, there's stories attached to all of them. They've been, all these carriage clocks, they've been given to people in their retirement. Thanks for your time, for your 20 years of service. But a lot of them are fake, so these are clocks that are pretending to be other clocks. There's a lot of pretense with these clocks. It's kind of funny. The sound in each room varies according to the species of clock, but for me it creates a kind of beautiful watery kind of landscape. These clocks are kind of twitching nervously somehow. It is a slightly unnerving sound, but also in some respects it's quite relaxing as well. So, but for me, yes, it's as much a sound artwork as it is a sort of visual installation artwork. There's a sort of weird sense of redundancy as well, isn't it? A lot of these clocks, they're just not necessary anymore. People have the time on their watch or on their mobile phone.
it's been interesting. There seems to be no shortage, though, of people happy to get rid of these old clocks. It's almost like people were waiting for an excuse, you know, because it's sort of Auntie Betty's old clock and she's given it to me and I don't know what to do with the damn thing. I haven't wound it for years. It might work, it might not. And I think, yeah, it's very kind of people to get rid of them. Harrison's Garden has toured a number of National Trust properties over the last few years, and each time it gets presented, the garden of clocks has grown as more and more clocks have been donated. John Harrison was actually a carpenter in the 18th century, but he was fascinated in clocks and he built a number of clocks over his lifetime to try and solve the problem of longitude. So this was a clock that would work at sea and provide sailors with an accurate way of telling the time, and with that they can work out their location at sea, and that was absolutely vital. So before John Harrison's clocks were invented and created, there were a lot of people getting killed at sea because they didn't know where they were. So they travel for miles, you know, importing and exporting goods, but they would then, you know, they have this boat full of amazing goods that would then crash onto the rocks in Cornwall, for instance, and thousands of people were killed each year. So this problem of longitude, this problem of working out where you were at sea, became a sort of obsession for John Harrison. It took his whole lifetime to solve that problem and create a number of chronometers, of accurate clocks that were able to operate at sea. So for me, Harrison's Garden is this sort of imaginary landscape of clocks. I'm imagining that perhaps John Harrison might be in bed, he'd close his eyes, and in front of him would be this crazy landscape of thousands of clocks of all different types, laid out before him in these crazy pathways, arranged into species. So it's a sort of a visionary landscape of timepieces, perhaps. And so I suppose that's the intention behind the artwork. Yeah, I'm quite pleased with it. Mae'r straeon y 12 stori, 12 llais ydyn nhw, mwy neu lai, pethau dwi wedi ddychmygu o hanes y castell. Mae yna lot ohonyn nhw yn seiliedig ar ardal Bethesda, ar bobl o'n i'n nabod lle. Mae yna gerddi yna sydd eto yn beth eitha newydd i fi, ond maen nhw'n hollol wahanol i'w gilydd. Ond yna rai nes i sgwennu wreiddiol yn Gymraeg, a rhai nes i sgwennu wreiddiol yn Saesneg, ond maen nhw ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg rwan. Ac jyst gwahanol perspektif ydi o, achos mod i'n gweld bod gen pawb wahanol berthynas efo'r castell. Mae'n mamait o le, mae bobl yna'n garu fo neu'n gasau o. Ond hyd yn oed y bobl sy'n gasau o, mae yna rhyw... Dyn nhw'n siŵr sut i deimlo am y lle, achos da chi'n gweld Castell Penrhyn o bob man o gwmpas, o Bethesda, ac o Rywlas, ac o Bangor. Mae o'n bresenoldeb, a wedyn o'n eisiau mynd ar ôl y syniad yna. Digwydd bod chydig fisoedd cyn i fi ddechrau ar y prosiect yma, cyn i fi gael ngwahodd i ddechrau ar y prosiect yma, o'n i'n gweithio dipyn yn Lerpwl efo elusen llenyddol o'r enw Writing on the Wall. Ac oedd dod i'n abod sgwsers a ymwneud efo nhw, a sgwrsio efo nhw am hanes i dinas nhw. Oedd nhw mor ymwybodol o'r gysylltiadau efo Caiff Asiaidd. Ac bod nhw'n caru dinas a bod nhw'n falch bod nhw'n dod o Lerpwl,
oedden nhw hefyd yn cydnabod y pethau tywyll yma yn y gorffennol. It's what we are, o'n i'n clywed yn aml. A wedyn ymweld efo amgueddfa caethwasiaeth yn Lerpwl. Nath hwnna wir gael dylanwad arna fi, achos be nath o wneud, oedd wneud i fi sylweddoli cyn lleiad o'n i'n gwybod. Mae'r hanes da ni'n ddysgu a'r hanes da ni'n gwybod yn wyn iawn. A nes i rioed ystyried y peth o blaen. Bo fi'n ystyried yn hyn yn berson sy'n meddwl am y math yma o beth, nes i ddim ystyried y peth. A wedyn i fi, mae di bod yn siwrna go iawn, de. Mae di wneud i fi ystyried fy hunaniaeth fy hun mewn ffordd hollol newydd. Mae y cloc yn syniad ges i ar ôl ymweld â amgueddfa Ceredigion yn Aberystwyth. Achos mae yna hen gloc yn fan'na, ac yn lle rhifa ar wyneb y cloc, mae'r geiriau mae Duw gyda ni. Ac o'n i licio'r syniad yna bod o'n cyfeirio at amser wrth gwrs, ond bod o hefyd yn deud rhywbeth sydd yn gysylltiedig efo amser. A wedyn mae'r cloc sgynna i yn deud pa liw yw hanes. A hefyd o di fewn y cloc, mae yna drac sain sydd yn efo'n llais i yn canu'r geiriau sbianau. Achos o'n i yn teimlo bod hanes caethwasiaeth yn rhywbeth da ni just yn osgoi, da ni ddim yn sbio i lygad y peth. A wedyn, pan mae rhywun yn dod i fewn i'r arddangosfa i ddechrau, dwi'n meddwl bod o'n bwysig gwneud y pwynt. Ti'n mynd i orfod sbio ar bethau rwan, alla bod chdi ddim eisiau gweld. Wedyn yn stafell yr arglwyddes, mae yna eiriau wedi brodio. I do not wish the cattle nor the negroes to be overworked. A mae honna yn ddyfyniad o lythyr sgwennwyd gan Richard Pennant, barwn cynta Penrhyn, oedd yn berchen ar gaethweision yn Jamaica. Ac o'n i'n teimlo bod y geiriau yna mor bwerus, achos mewn ffordd mae o'n trio bod yn ffeind. Dydy o ddim eisiau iddyn nhw gael ei orweithio, ond wrth gwrs mae o'n affiach, achos mae o'n cymharu'r ddau beth, gwartheg a'r caethweision. A dwi wedi brodio nhw efo bloda bach, achos mae dyna oedd stafell yr arglwyddes, a bod fi'n ystyried brodio yn ysdi rhywbeth alla fysa nhw wedi gwneud yn y castell yma rhyw bwynt. A mae o'n beth mor hardd a deinti a del, ac o'n isio'r gwrthgyferbyniad yna rhwng y ffordd mae o'n edrach a be mae o'n ddeud. Achos dwi'n meddwl bod hwnna yn symbol eitha cry o'r castell yma. Mae ffordd mae o'n edrach yn fendigedig, mae mor glws, ond mae hanes o yn beth hollol wahanol. Nes i ddewis y peintiad yna, achos pan nes i fynd i weld y stafell am y tro cyntaf, oedd y peintiad digwydd bod yna, oedd o ddim yn hongian ar y pryd, ond oedd o yna ymysg lot o beintiadau eraill. O'n i'n gweld o'n beintiad affiach mewn rhyw ffordd, achos mae o'n edrych fel tasa rhywun yn begera wrth fwr bwyd gorlwythog, ac o'n i'n meddwl am lun od i'w gael yn fan hyn. Felly nes i sgwennu stori i gyd fynd efo hwnna, ond beth dwi wedi wneud efo'r stori ydy sgwennu am ddwy chwaer ym Bethesda yn mynd i gwely isio bwyd. A wedyn, dio ddim yn cysylltu'n uniongyrchol efo'r llun, ond mae rhywun yn gallu gweld y cysylltiad pan maen nhw'n darllen y stori, gobeithio. Mae'r rhan nesaf o'r ddangosfa oedd o'n anodd i fi feddwl am hwnna, achos betiad i tu bach. Ond o'n i ddim yn gallu ffeindio ffordd o blethu hynna i fewn i'r arddangosfa, ac o'n i'n teimlo os dwi jyst yn cael drws, mae o'n teimlo'n chwythig. O'n i isio creu rhywbeth o bob stafell. Felly dydy o ddim yn ymddangos fel tu bach bellach, mae drws wedi cau, ond mae yna drac sain sy'n chwarae yna efo lleisia yn sibrwt
ac yn siarad dros ei gilydd yna. Achos dwi'n teimlo bod yna lot o leisia y castell sydd ddim yn cael ei clywed a straeon sydd heb gael ei ddeud. A felly dyna oedd y symbol i fi bod yr holl wahanol bobl sydd gen farn hollol wahanol am y lle. Bod ni'n cael yn atgoffa bod hynna tu ôl i ryw ddrws caedig a da ni byth yn clywed nhw'n iawn, da ni jyst yn gallu clywed rhyw snippet bach. Mae'r stafell nesaf ydy stafell y Fali a nes i benderfynu yn hwnna achos mae'n llai na'r stafelloedd eraill. Byswn ni'n dio'r lle yn gyfan gwbl a rhoi castell, siwgr a dwi wedi bod yn ddigon lwcus i weithio efo Lois Prys nath greu'r castell i ni. A wedyn mae'r castell yn cael ei oleuo gen un spotlight. A mae'r stori sy'n cyd-fynd efo hwnna, stori am fechgyn y Bethesda yn adeiladu castell Penrhyn allan o lechi. Wedyn eto di'r cysylltiad ddim yn amlwg falle, ond mae o'n cyd-fynd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n waith eitha pwerus achos bod hi mor dywyll i fewn yna. A mae siap y castell, mond castell Penrhyn sy'n edrach fel yna, mae o'n unigryw. Eto mae'n rhywbeth reit dychrynllyd amdano fo. Unwaith mae rhywun yn ymwybodol o'r cysylltiad rhwng caethwasiaeth, siwgr a Penrhyn, mae'n rhywbeth afiach am y ddelwedd yna, dwi'n meddwl. Wel, mae'n stafell od, achos mae crandrwydd y stafell yma, wedyn yn y gornel mae'r stafell fach dywyll yma sydd i gyd i wneud allan o gerig, fel bod tân ddim yn ei gyrraedd o lle os fysa'r lle mynd ar dan. Felly fanna oedd yr arglwydd yn cadw i waith papur. Ac o'n i'n meddwl bod o'n gyfla, achos bod o bron yn edrych fatha carchar. Reit yng nghornel y crandrwydd lle. Un o'r syniadau cyntaf ddoth i fi wrth feddwl am hyn oedd y syniad bod angan gwynebau sydd ddim yn wyn fel presenoldeb yn y castell. Does na ddim byd i ddeud pwy ydy yr hogyn bach, pam fod o yna, mae o jyst yna. A dwi ddim eisiau esbonio fo, achos yn hanesyddol mae'n anodd esbonio cysylltiadau fel yna, ond hefyd dwi'n meddwl bod presenoldeb wyneb sydd ddim yn wyn yn ei hun yn bwerus mewn lle fel hyn, achos dwi'n meddwl bod na ddigon. Mae'r lle yn teimlo'n wyn iawn ac ar y waliau i gyd. Mae'r mwyafrif llethol o ddelweddau yn wyn. Wedyn dwi'n meddwl bod cael o yn fanna just hogyn bach ydi o. Ond mae'n ddigon, mae'n sioc. Mae o'n waith brodio mewn cylch a wedyn mae yna gyffion arno fo, ond allai bod rhywun ddim yn sylwi'n sydd mae cyffion ydyn nhw. Achos mae'n edrych fel patrwm eitha dal, fel chaen, gadwen. A wedyn yn y canol mae'r pobl tegana ydyn nhw. I gyd wedi peintio'n ddu ac wedi teinu dros y cotwm. Pan o'n i'n amgueddfa Lerpwl, nes i weld y ddelwedd yma o sut fasa pobl wedi bod mewn llong gaethwasiaeth a jyst y cyrff mae i gyd gormod jyst i cael ei gwasgu yn lle. Ac o'n i licio'r syniad yma falle bod nhw yn rhywbeth sydd yda ni'n chwarae efo nhw degan. A maen nhw mor fach bron bod chdi'n siŵr bedyn nhw nes bod ti'n mynd yn agos at nhw. Dwi'n licio'r syniad yna bod o jyst yn rhywbeth eto yn gynnil iawn ac yn fach iawn. Ond jyst y llanast o bobl sydd wedi cael ei greu.
oedd y geiriau ar y brodwaith ola yn rhywbeth eisiau rhaid traws nhw yn amgueddfa gaethwasiaeth Lerpwl eto. A bedio ydi dyfyniad gyn William Wilberforce. Having heard all of this, you may choose to look the other way, but you can never again say that you did not know. A mewn ffordd fel yna dwi'n teimlo am y cyfanwaith yma ydy ar ôl bod yn y stafelloedd yma, os di rhywun licio'r celf neu beidio, maen nhw'n mynd i wybod am y cysylltiad. A dyna beth sy'n bwysig i fi, i fod yn onest, ydy bod rhywun efo ymwybyddiaeth o'r peth. Mae'n hawdd os di rhywun ddim yn gwybod i gerdded o gwmpas y castell a just mwynhau be di o rwan, ond di hynna ddim yn rhoi y stori i gyfa, di o ddim yn wers hanes. A dylia fod neb yn gadael y castell yma heb wybod am y cysylltiad efo caethwasiaeth. Dwi yn falch o'r gwaith a dwi'n hapus efo fo achos bod o yn codi ymwybyddiaeth o rhywbeth sydd wir angen i ni ddallt yn well a gwybod yr hanes yn well. Ond mae'r elfen yna ohono fo i fi yn holl bwysig bod ni'n cysylltu fo i bwy yda ni a bod ni'n sbio arno ni'n hunain. Achos dyna beth dwi wedi wneud. Mae'n hunaniaeth i dwi'n teimlo di newid yn llwyr yn ystod creu y gwaith yma. Mae wedi wneud i fi sbio ar y ffordd dwi'n edrych ar hanes, ond hefyd y ffordd dwi'n edrych ar rwan. A wedyn dwi'n hapus efo'r gwaith celf. A dwi'n edrych ymlaen i glywed yr ymateb da neu ddrwg. Gobeithio fydd na ymateb.